Gending apa né? Gending apa ya kena waé? Cang sing maksa, pinoné cang magending lungung sing bisa masih waé cang bukan pelaksanaan. Ayo, ayo. Nah, awak nah. Gending apa? Niki lagu spesial niki gending mara lebeng niki. Gending apa? Gending apa mara lebeng nih? Mara anu nih, mara lebeng gitu. Nah. Spesial untuk Sangtu. Bersama, bersama Jero Seruni. Judulnyané ya, Adi Somah Dwi. Asik. Terus ada umah misi butuh, kan? Ampura niki, umah yang pelih yang gedé niki, niki munyi, ampura munyin tiang luung soran iso. Eh, tumben jani, eh, tumben jani, cang nepuk duet ternyata. Apa, apa? I Bongol jadi idiot. Jangan, jangan dinanya. Itu apa ya dia bilangnya? Jangan dinanya. Betul, kan? Ya. Ayo, tepuk tangan lagi sekali. Iya. Larang Sangit. Adi Somah Bali. Aja kok gitu, dia makan uang. suksma. Ya, suksma bagi para ibu-ibu yang belum sampun mataun. Magending ke pemain. Eh, bensek, bensek, bensek. Eh, lagi satu nih, lagi satu. Nah. Ayo, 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 lagi satu, lagi satu, lagi satu. Ayo, Balang Sangit. Balang Sangit, Balang Sangit, enggak mau pulang, maunya digoyang. Enggak mau pulang, maunya digoyang. Kenah waé tuh, kenah wasut, silakan kenah. Pasti kan ada ruang masuk, di mana ruang makan, apa? Ayo, lagi satu, lagi satu, lagi satu. Musik nih sing ada. Konen lubang. Ya, begini, Gunung Agung ada di Karangasem. Di sawah. Nih, yang menikah di Pantura. Ini kangkung selama. Eh, tepuk tangan buat Pak yang Kencana. Suksma nggih, Balang Sangit.